Pamirsa, pakéling warsa anyar sapatutnyané kamargiang antuk sederhana saha kaanggén galah mulat sarira, utamanipun majeng para yowana, mangda sida nincapang kompetensi antuk masaing ring era globalisasi. Ketua Majelis Desa Adat Kecamatan Mengwi Made Widiada maosang, pangrauh warsa anyar pinaka galah sané becik anggén mulat sarira. Para yowana sané taler kabaos generasi milenial, kaptiang sida nincapang uratianipun antuk nyaga saha nglestariang kawéntenan désa adat, taler nénten lali indik dresta suang-suang désa adat. Para yowana pamekas Karang Taruna utawi Seka Truna, kaptiang mangda ngamargiang pakéling wanti warsa antuk sederhana, nénten mamunyah miwah nglaksanayang pamargi sané kaon tiosan. Milenial yang terjadi, kita tidak bisa lepas dari kondisi itu. Bagaimanapun kondisi itu harus kita ikuti, kita jalankan, dan dengan demikian adik-adik harus mempersiapkan diri. Satu, tidak melupakan atau tidak lepas dari dresta, adat dan kebiasaan yang berlaku di masing-masing desa atau banjar. Yang kedua, kita jalani kehidupan ini atas dasar kerangka dasar agama Hindu, perilaku harus bagus, kemudian tattwa tentang upakara juga harus kita pahami, dan upakara yang akan kita haturkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa juga kita paling tidak mengerti apa yang kita haturkan. Made Widiada sané sapisanan pinaka Bendésa Adat Penarungan Mengwi nuekang sokongan saking samian angga ring désa adat miwah désa dinas, inggih punika Pecalang saha Linmas dahat kabuatang antuk nambakin pamargin sané kaon ring Pulo Bali sané pinaka genah tetujon wisata internasional. Sufiatna miwah Ngurah Wira, Bali TV.